Hello, sopite ho, tunia damsel le bitkei a kihoukhom kit thei dinga damna phat pha eipeu a Pa Pathen thangvahna pe kit u hitin, dam cheh u hinam? Tun lha in jong video khat sem kit u tin, video hiche video iti teu hi eipao a gasei dinga chu limchat thei ti ding dan ahi. Limchat thei. Nana vet diuva khat kahin sem kit nom chu ahile, tun lha hi, Mautam gui ti loi aumin, Japan gui ti loi aumin. Hiche Japan gui hi khanglui lang jep ho hin aman ji dan in henau hitin. Tulai khangthah tamtah hitabang manna ding, aman di dan hetalou jong mi tamtah um ding ahi. Adehsetna eiho thinglhang mi hiuvin, thinglhanga ivale koma ijemtia amanna ding dinmun ahung um kom aumin, hoilai muna kium jongle, jan khang jan vai ham lou le ai umlou phat tengle, aman ding phat jong ahung um jin, hijeh chun Japan gui kiti. Keiin Japan gui kati jin, kon khat khat in Mautam gui ti jong aumin. Hiche amanna ding dan hi khat, phep khat gasei ute. Hiche Japan gui hi, alima kahin koi hi. Khatna a, ijemtia thinglhang kahepoi, hoilai kahepoi. Mun khat khat na mihem sungse a dysentery ti ding ham. Ethi kiti ho, ahilouleh santen, phulou helouva hung um ho hi. Atui, ado, agui puma khu isuhbonga, atui imeh a idon a ahile. Hiche chu agangthei pena thinglhanga santen, ahilouleh dysentery, ekho, ethi a dinga kijen tah, phatah ahin ken jong kaman jing khat chu ahi. Chuteng le BP sangval a, alungvai leu ho jong khu, hiche Mautam gui, Japan gui chu isuhbonga atui imeh lha a idonsah le, khatvei thu a dingin kivenna phatah ahi. Chuteng le kisuhkhahna ijemtin, him mangcha a natong te ahi jeh uvin, kiat kha ham, kisat kha ham ahi tenga ahile, hiche khu inui a, atui imeh den ahile, ama khu akha ahi jeh khun thisan pot hi ating thei in ahi. Chubana gancha a dingin vohcha vah hon, hiche Japan gui hi ipeh jing ahile, vohcha asung adam thei in, sung natna kon a iveng doh in vohcha hi. Akhat cheh chu vang a khun vohcha hin du jong adu in, amaho a dinga damtheina jong ahi. Hicheng chu Japan gui phatchomna iga sei u hintin, ana ve jouse dingin phatchompi u hitin, ana ve jouse, achaina in salam kahin bol kit in ahi.